pagi enggau selamat Hari Sabat ngagai semua ti mendingka kami dalam kebaktian online Sabat tu. Sabat tu Sabat keempat, kuarter pertama 2021. Begulai enggau aku Molly dalam acara kebaktian online sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian ti deka diiring oleh Saudari Ratna. Udah nya kitai deka ninga berita mission ke dibai oleh Pastor Bruce Baun. Kitai deka begulai enggau Pastor Atigara dalam pelajar Sekula Sabat. Ti kitai bejalai nitih jaku Allah, Iya endang rindu ngiring selalu. Ti gaga nega Iya, nya pemadu manah. Enti arap lalu senurut. Arap senurut nadai jalai bukai. Ngasuh ati nuan gaga mina arap senurut. Nadai agi kebrat, nadai agi irau. Pengelelak diberi upah magang. Pengerugi kitai nadai agi ngachau. Diberkat nya enti arap senurut. Arap senurut nadai jalai bukai. Ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut. Payung datai buan ari penadai. Kuasa Tuhan mudah mai magang. Padu aku tusah ati selalu nyamai. Enti arap lalu senurut. Arap senurut nadai jalai bukai. Ngasuh ati nuan gaga mina arap senurut. Kitai nak ngasai pengasih Iya besai. Ti kitai nak nyerah ngagai Iya laban pengasih Iya enggau pengadal besai diberi kesenang ti nurut Iya. Arap senurut nadai jalai bukai ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut. Berpangan enggau Allah Taala. Lebuh umur Masha lima taun, aka indu nya dibaptisa ba bandar Novokuznetsk di menua Siberia dalam Rusia. Enggau nyinu ati Masha meratika indu nya diselamka dalam ai dalam tangki baptisa nya. Iya ninga pastor enggau bala anggota gerija meri pengaga ati ngagai iya udah nya. Marsa ngasaika baptisa nya meh siti pekara ke manah amat lalu iya berundingka utai nya sepemanjai taun nya. Lebuh umur iya enam taun, iya ngasaika diri udah chukup umur endur dibaptisa. Aku ka dibaptisa, ku iya madah ngagai indai iya. Tang udah nya iya pen berunding, engka enam taun nya agi kelalu biak endur dibaptisa. Manah agi sepuluh taun. Nya alai Marsha pen mutus deka nganti diri umur sepuluh taun. Enda berasai taun beganti taun, lebuh umur iya mangai sepuluh taun, Marsha ingatka pemutus ati iya nya lalu iya pen datai ngagai pastor. Aku ka dibaptisa, ku iya. Pastor pun gaga ati ninga pemutus iya, lalu iya ngasuh iya masuk kelas baptisa begulai enggau lapan iku nembiak bukai ke tuai agi. Iya rindu belajar dalam kelas baptisa nya, tang udah lepas setaun lebuh masa umur 11, pastor nya pun dipindahka ngagai gereja bukai. Nyadi, pastor ke baru nya enggai maptisa Marsha. Nuan agi kelalu biak, ku pastor nya, aku minta ampun ke nuan. Marsha berasai asa ati amat ati laban iya enggai bejaku enggau pastor nya. Lebuh umur iya udah 12 taun, iya datai ngagai pastor nya lalu tau dibaptisa. Sekali tu pastor setuju lalu ngasuh iya masuk enggau kelas baptisa. Empat bulan udah nya, Marsha enggau kelas baptisa nya. Tang, kelas nya enda ngerinduka ati baka dulu suba. Iya enggai badu berundingka berapa lama iya udah nganti diri dibaptisa lalu baka ni pastor nya enggai maptisa iya. Iya pan badu datai ngagai kelas baptisa nya lalu bisi ati deka ninggalka gerija mega. Di luar gereja, Marsha enda lantang enggau sekula tauka pengidup iya. Iya nadai bisi mayuh pangan. Masa depan iya asai ke mamban aja gaya. Bisi hari siti, indai nya nanya Marsha enti iya deka sekula ba Zosky Christian School, iya nya sekula Seventh-day Adventist di bisi Rumah Buding. Marsha pun setuju laban iya deka berengkah baru enggau orang baru. Iya pen dibaptisa pengujung iya musim panas sebedau sekula tebuka baru. Ba kem musim panas nya, iya meda baka ti iya siku aja nembiak ke bedau dibaptisa. Iya dibaptisa lebuh umur 16 taun, tang pengidup iya enda berubah selepas dibaptisa. Iya mengkang nyadi orang ke sama. Beberapa minggu keterubah ba Zoski, Marsa berasai seilu-ilu. Iya enda berapa landik ngaga pangan baru. Iya berasai tusah ati sereta enda betah. Siku nembiak lelaki ke ngambi pelajar teologi Ba Zoski University, iya ti sama ba kampus nya meratika iya ke seilu-ilu lalu bekelala enggau iya. Allah Taala, Allah Taala nemu utai ti guna kitai, ko iya. Iya bisi dampih enggau kitai lalu kitai ulih berandau enggau Iya baka ti enggau pangan kitai. Marsha nadai bisi mayuh pangan rapat lalu iya pun mus lalu iya pun mutus deka berandau enggau Allah Taala lebuh iya udah tetemuka tempat ti sunyi, iya pun nuang ati iya ngagai Tuhan. Ampun meh aku Tuhan laban lama amat udah enda berandau enggau Nuan. Ko iya enggau sabak-sabak. Aku minta ampun amat laban aku enda bebendar deka nemu nuan ngelama tu. Aku nemu aku salah laban ku pedis ati ngagai pastor ketegal iya enggai maptisa aku. Lebuh aku besampi, iya pen ngasai ati lantang, tu meh keterubah iya dalam pengidup iya ngasaika Tuhan Allah bisi bedampih enggau iya. Berengkah ari sehari nya, pengidup iya pen enda baka selama tu. Dulu suba aku selalu ingat ati deka bisi bala pangan, ko iya. Tang diatu, Aku udah bisi pangan ke ulih enggau aku berandau bila maya aku lalu aku enda ibuh ngiga iya enti aku deka berandau. Sekeda duit pemeri Sabat ke-13 ba kuarter tu deka nyaup Zoski Christian School ngaga rumah sekula sida empu ba kampus Zoski Adventist New City. Baka ke diatu, sekula tu nginjau bilik kelas ari universiti nya lalu duit pemeri kita lalu duit pemeri kitai deka nyaup sida nembiak sekula Bisi bilik kelas diri empu endur sida macha. Selamat pagi, selamat Hari Sabat ngagai semua bala kitai ke ngintu Hari Sabat baka ke sehari tu. Jadi bedau kitai berengkah belajar ke Surah Sabat pagi tu, aram kitai besampi. Tuhan Apai ke dalam serega, iring kami enggau roh nuan, ajar kami enggau roh nuan, ngambi kami bulih bekal Ari jaku Nuan baka ke pagi tu, kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Nyadi batang pelajar Sekula Sabat kitai baka ke pagi tu, iya nya Jalai ke Mar. Nyadi ayat ke dikingat kitai pagi tu iya nya ba bup Isaiah 8:17. Munyi tu, Aku deka nganti Tuhan ti ngelalaika mua Iya ari aku. Iya nya ari ruang bilik tauka turun purih bala orang Israel. Tang aku bisi pengadang ba Iya, nya ku Isaiah 8:17. Nyadi Sabat tu kitai deka bejurai pasal nampung pelajar ke minggu nyin kemari. Nyadi Sabat tu mega kitai deka bekenang tauka bejuraika pasal uhh. Jaku nabi iya ke amat-amat nyadi ba timpuh Raja Ahas ti nyadi raja dulu kelia, iya nya raja orang Judah. Iya ga menua orang Israel tu kelia bebagi dua udah bekau uhh Raja David badu nyadi raja nyau turun-turun iya nyau pechah belah lalu menua Israel nyau bebagi dua iti perintah. Nyadi ke sebab tu jaku nabi endang amat-amat nyadi. Nyadi laban munyi ti diberi ngagai Isaiah iya nya 734 BC kelia iya nya bedau Jesus ada. Nyadi Raja Ahaz tu tadi laban iya ke ngembuan ke tau dikumbai kitai buyan, takut. Iya bisi kuasa raja tang iya takut takut ngelaban munsuh. Nyadi dia iya tu tadi lalu nyuap raja orang kapir ari menua Asiria. Iya ke benama maya Tiglat-pileser ti ketiga. Nyadi nama deh laban orang nyin mayuh agi bala sedadu ngelaban orang Israel enggau ngelaban menua Asiria. Dua iti nyin perintah nya mega beserakup. Nyadi dalam taun 734 ngagai 733 dia menua Siria enggau menua Israel lalu nyadi menua ke udah dialahka nama nya nyadi bagi menua Asiria tegal ke ulih beserakup enggau orang Judah. Nyadi taja pia agi ke bisi menua Israel tu tadi diselamatka nama Hosea iya ti munuh raja orang Israel ke siku benama Pekah nya dalam taun 733 ngagai 732. Lalu Raja Pileser tu mega lalu ngalahka menua Damaskus, iya nya indu menua Siria. Lalu ngasuh menua Siria tu tadi lalu diambi menua Asiria. Dalam taun 732, dua taun udah nya, betul-betul ga jaku Nabi Isaiah tu tadi lalu dikamatka, ti ngujungka menua Israel enggau menua Siria alah laban penyerakup dua iku raja tu tadi, iya ke Raja Ahas enggau Raja Teleza. Nyadi enda lama udah nya, udah Raja Semeneza iya ke kelima nukar Raja Peleza tu tadi, iya nya dalam taun 727 BC. Raja Usia enda mukai-mukai ngelaban ngelaban raja uhh iya ke enggau iya beserakup tu tadi. Lalu nya meh ti ngujungka. Dalam taun 722 BC, menua Samaria alah. Iya nya ke nama nya iya tu tadi baka ke munuh diri perintah itu tadi. Nya alai dalam timpuh ke 65 taun orang ke turun Israel iya ke mayuh agi turun Ephraim anak Joseph iya nya nyau nadai agi mensia, nyau nadai bansa agi. Nyadi kitai meda utai ditu dipelajarka kitai ditu nah. Iya nya nama kitai bisi ngembuanka pengerawan, ngembuanka penangi deka berakup enggau utai iya ke salah, utai ke enda berakup enggau orang iya ke nadai sepengarap enggau kitai. Tauka kitai tu agi deka ngaga pengawa uhh iya ke berakup enggau utai kapir, pengawa miring, pengawa belian, pengawa bemanang, pengawa bedukun, kitai tau alah. Pengarap kitai tau lemi ketegal ke kitai enda nama tu tadi enda arap laban tegal kitai nangi, tegal kitai takut. Nyadi enti kitai meda ba hari ti ke kedua, hari Isnin, utai ke dipelajar kitai nama utai ke nyadi ke udah nya, iya nya Raja Ahas tu tadi munyi ke ku ari pun. Iya tu tadi mensia iya ke balat bendar chukup pengerawan, chukup nangi ke munsuh iya. Tang iya tu nadai pengarap. Ketegal iya ke nadai pengarap tu tadi, nya iya tadi lalu berakup enggau orang kapir, raja orang kapir kena ngalahka munsuh. Nyadi tang berita ke manah ditu iya nya amat Siria enggau Israel alah, tang perintah Judah enda lama berakup enggau Asiria. Nyadi lebuh maya kitai meda utai tu tadi, penusah iya ke nuntung perintah Raja Ahas enda ulih ditanggung iya kediri. Nya meh ketegal iya nama tu tadi, ketegal iya enda arapka Allah Taala, enda arapka jaku ke dipadah Nabi Isaiah. Ngagai iya. Nyadi nama utai ke dipelajar kitai ditu? Kitai mega enti kitai enda arap ke Allah Taala ke disembah kitai sehari tu. Allah Taala ke disembah Abraham, ke disembah Isaac, ke disembah Jakob, ke disembah orang Israel dulu kelia. Iya nya ke disembah kitai ke sehari tu mega ti ngintu hari Sabat iya. Enti kitai tu tadi nadai bepuku ba pengarap kitai, Nadai berindik ba pengarap kitai, dia kitai deka alah. Bekeni-keni pe pengering semengat kitai tang pengarap kitai lemi, nadai meh kitai ulih telabanka penguji enggau penyai iya ke di di luar din. Nyadi Ahas tu sigi enda ulih de nama tu tadi enda ulih dipujuk. Tang iya endang berat agi iya nangi. Nangi ke perintah iya lah, nangi ke iya tu tadi derampas kuasa. Tang nemu kitai enti kitai meda iya ba hari iya ke nama tu tadi hari Selasa. Nabi Isaiah tu tadi agi meruan bejaku enggau iya. Bejaku enggau iya madah ke iya bisi utai iya ke tau dikarap ke nuan. Nyadi ketegal munyi ke aku tadi ketegal Ahas tu tadi ngiga raja bukai kena nulung iya laban jaku tauka anak Nabi Isaiah ke benama Mahil Shalal Hasbaz tu tadi nya ti ngelulu ke atau ngelambang ke tu orang ke reti nama tu tadi orang ke tegar, orang ke laju, orang ke sigi ulih ngalah ke munsuh. Nyadi na Raja Ahaz tu tadi enda arap ke utai ti ku sapa tu tadi ku Nabi Isaiah. Ka agi iya berakup enggau orang kapir. Aa nya ti ngujung ke perintah iya. Nya alai nyau ujung-ujung hari Raja Ahaz tu tadi uhh nya disumpah orang. Disumpah lah rayat iya empu ketegal ke berakup enggau enggau uhh raja bukai. Nyadi pengujung perintah Raja Ahaz tu tadi iya nya nadai mai pemenang, mai pengerusak ngagai. perintah iya empu. Ketegal munyi ke aku tadi iya nya pengarap. Nya alai uhh kitai enda ulih enggau silik belajarka tauka nyebut leka semua leka semua pelajar ditu baka ke pagi tu laban ne munyi ke dipadah ke ngagai aku inya kitai aku semina ngelansa utai ke tau dipelajarka kitai baka ke pagi tu. Nya alai enti kitai ngenang ke Ahas tu tadi tau bendar ke kitai belajar ke utai ke enda betul. Ari iya. Enti iya ningaka jaku Nabi Isaiah, tentu perintah iya enda tumbang. Tentu mega iya tu tadi enda kena anu, enda kena sumpah rayat iya ke dipegai iya. Tang lebuh maya Ahas tu tadi, enti kitai nyau meda uhh utai ti disebut Nabi Isaiah ba uhh nama tu tadi ba hari uhh hari Rabu enti kitai meda. Nadai patut kitai bisi penangi, nadai patut bisi pengerawan. Nya ku jaku Nabi Isaiah. Tang majak ga sanu tu tadi Raja Ahas tu tadi enda nemu nama kebuah ita chukup nangi. Awak aku ngetu ditu dulu. Kitai suah bendar nangi. Nangi kediri suntuk, nangi kediri sakit, nangi kediri uhh nama tu tadi uhh enda chukup duit, enda chukup belanja, enda chukup uhh utai dempa. Mayuh utai ke ngasuh kitai nangi. Tang, iya ke bendar, munyi ku Presiden Franklin Roosevelt kelia, iya bisi bejaku, utai ke ngasuh kitai nadai bisi utai ti ngasuh kitai nangi. Kitai empu ke ngasuh diri empu takut. Kitai empu ke ngasuh diri empu nangi. Bah, enti Tuhan tu tadi munyi te ku Isaiah dipadahka Isaiah ngagai Ahas, ti Tuhan tu bisi enggau iya, nadai utai deka nangika nuan, pia ku Nabi Isaiah. Nama kebuah nuan nangi? Nyadi, penangi tu tadi tauka pengerawan tu tadi iya nya mih penangi kitai ke Allah Taala ba hari ke hari Rabu tu, hari ti ketiga, hari ti keempat dalam dalam sekula Sabat kitai tu. Iya nya meh nama ti kudus, nama nuan tu ngelala iya, iya nya meh ke pemadu bekuasa di seluruh bumi kitai, di seluruh bumi kitai enggau ke di serega din. Nadai raja iya ke udah bekuasa merintah langit enggau dunya. Nyadi enti kitai ngembuanka penangi kitai ke Allah Taala, Dia penangi ke mensia nadai siku orang ulih negu kitai munyi ke pelajar ketuai Sulah Sabat tu. Nadai siku mensia ulih ngalahka kitai. Tang Nabi tang Raja Ahas tu tadi enti iya bisi ngembuanka penangi ke Allah Taala lalu ngembuanka pengarap enda ibuh iya begunaka raja menua Asiria menang meh ngelaban munsuh iya ke ka nyerang perintah iya. Tang iya tu tadi nadai nangi. Lalu nadai mega bebasaka Allah Taala, nadai pengarap Allah Taala iya ke ulih nyelamatka perintah iya. Nya alai um, enti kita ngembuanka penangi ke ke Allah Taala, iya nya deka ngalahka penangi kitai ke mensia tauka munsuh ke ka nyerang kitai. Laban Allah Taala tu ke udah ngetan nyadika pagar kitai. Tang enda Raja Ahas enda baka nya. Bisi mega da sekeda kitai tu tadi baka iya. Kati ke enda deh. Tua tu tadi nangi gi ke orang ke nganu kitai. Nangi gi tauka rawan gi ke kitai takut gi kitai ke utai bukai ke dipeda mata kitai. Tang Allah Taala ke ngindu ke kitai, Allah Taala ke ngiring ngembing kitai, Iya ke ngidup ke kitai ngelama tu, Iya ke deka arap ke kitai, nyu enda deka nangi kitai agi. Enti nuan enggau aku ngembuanka penangi ba Allah Taala ke di ke disembah kitai sehari tu. Nuan enggau aku enda ulih ditegu orang bukai. Nuan enggau aku enda ulih dirusak orang bukai. Bekeni-keni pun orang betenahka nama kitai, bejai nama kitai. Semua utai nya enda bisa enti Tuhan Iya ke disembah kitai dikenangika kitai, dibasaka kitai, lalu pengarap kitai dilempai da pemang ba Iya siku aja. Nya alai utai ke tau nyadi ngagai kitai iya nya lebuh maya kitai ngelaban Iya. Baka raja iya Ahas tu tadi ke ngelaban Allah Taala. Kitai mega ulih ngelaban Allah Taala. Kitai ulih lari ari Allah Taala. Tang kitai nadai ulih belalai. Kitai ulih lari, kitai ulih enda arap, tang kitai nadai ulih belalai. Raja Ahas enda ulih belalai ari Allah Taala. Lalu tu ngujungka iya bemaya mati, pengidup iya mega pulai nadai dibasa orang mayuh. Lebuh maya aku ngenang ke pengawa Raja Ahas tu, iya ke bendar. Iya berat agi nyukung pengawa nama tu tadi, pengawa orang kapir, pengarap kapir. Nya ke balat iya. Nya ke disukung iya. Enda iya nguluka orang nyembah Allah Taala. Ka agi iya nitihka pengarap kapir. Baka ke dipeda iya dulu-dulu agi ari nya sebedau iya nyadi raja. Nyelai tu semua bisi rekod magang ba Dua Raja-Raja bagi 16 ayat tiga ayat empat enggau bagi 16 ayat 10 ngagai 15. Baka nya mega ba Manya Bansa Israel 28 ayat dua ngagai empat, 23 ngagai 25. Nyadi sida orang ke dulu Raja Ahas tu tadi, kebuah ke nadai arap, nadai bebasa ke Allah Taala, enda arap ke Allah Taala, laban iya nyau nama? Nyau begenselan ngagai antu, nyau nyembah antu, nyau nyembah petara orang bukai, nyau bemanang, nyau bedukun Raja Ahas tu tadi. Nya te ngasuh iya nangi. Ngasuh iya nangi ke munsuh iya. Enda iya nangi ke Allah Taala. Nyadi bisi kitai kitai orang Kristian baka nya. Kitai enda nangi, enda bebasa ke Allah Taala lebuh maya hari Sabat. Enda bebasa ke Allah Taala ba segi utai ke dempa ti dirup kitai. Enda bebasa ke Allah Taala iya ke disembah ke diarap kitai. Kitai semina, oh arap aku, Allah Taala ngampun aku. Amat. Tang, enti kitai sengaja ngereja utai iya ke ngelaban Allah Taala, kitai mega deka baka Raja Ahas. Kitai ulih lari tang kitai enda ulih belalai. Reti nya, lama laun men kitai bisi utai penusah nuntung kitai ti ngujungka kitai nadai begunaka Allah Taala, ti ngujungka kitai kaul kitai lalu pechah enggau Allah Taala, putus enggau Allah Taala. Nyadai Raja Ahas tu meh iya ke nguluka orang mayuh, rayat mayuh nyembah utai bukai, nyembah utai ngapa. Ukai nyembah Allah Taala ke disembah aki ini iya. Iya ke disembah sida Raja David, ke disembah sida Ibrahim. Tang Raja Ahas laban iya nangi ke mensia, tang iya enda nangi ke Allah Taala. Nya mega ti ngerusakka kaul iya enggau Allah Taala, ti ngasuh iya ngembuanka penangi. Nya alai, nya meh ti ngujungka tegal ke nguluka orang tu tadi nama ku kitai, nguluka orang ke nyembah utai ngapa, nyembah antu, nyembah patung, nyembah engkeramba. Lalu begenselan ke mensia nyadika piring sida. Nya iya munyi ke ku tadi, iya kena sumpah. Disumpah orang. Nya alai lebuh maya Raja Ahas tu tadi mati. Enti nunda ke raja, raja orang Judah, raja orang Israel, bemeh semati sida iya chukup dibebasaka orang, diulitka orang. Nyadi iya enda enda diulitka orang, enda bebasaka orang, enda ditanam orang ba kubur bala raja. Bisi kitai meda nama kebuah orang enda bebasaka iya? Laban iya nguluka orang nyembah antu, nguluka orang nyembah engkeramba. Iya enda nguluka orang nyembah Allah Taala, enda nangika Allah Taala. Nya alai pengawa iya ke dikereja nama Raja Ahas tu nyerara iya enggau Allah Taala. Bala menyadi dalam Tuhan. Nama-nama utai ke dikereja kitai ke belanjang penemu enggau ajar Allah Taala nyerara kitai, nyerara penyerakup kitai, nyerara penaluk kitai, nyerara penetap ati kitai enggau Allah Taala. Napa nama kitai bisi bebagi ati, bisi ka bemanang, bisi ka bedukun, bisi ka bedara, bisi ka miring. Udah nya nyembah Allah Taala ga tuah, besembiang ke tuah. Utai nya tau nyerara kitai. Allah Taala enda ulih merekatka kitai. Nama kitai nguji ngereja pengawa bukai. Tang mulut kitai ti arap ke Allah Taala, tang pengawa kitai ke nyembah Iya nyau ngena chara kapir. Nya enda ulih diterima Allah Taala. Sekali-kali. Nya utai ke dikereja Raja Ahas. Nyadi tau ngasuh kitai mega nangi, ngasuh kitai takut. Nyadi ku arap ke kitai belajar ari Raja Ahas tu ngambi kitai kena ku nyimpul kena awakka kitai ngembuanka penangi takut bebasa ke Allah Taala. Laban enti kitai ngembuanka iya penangi penakut ke iya ba iya nadai utai ulih negu kitai. Tang enti kitai ka berakup enggau utai ke enda betul enda manah, kitai enda ulih negapka pengarap kitai. Kitai deka tumbang, deka rebah dalam pengarap kitai enti kitai enda bepanggai ba Allah Taala, enda bebasaka Allah Taala. Iya ke disembah kitai baka ke sehari tu. Nyadi iya, ku arapka Tuhan merekatka semua kitai. Maya ukai semina hari Sabat tu, lebuh nya mega bulih bekal ke mimit ke dibagi aku nengah Pelajar Sekula Sabat ke dilansa aku baka ke pagi tu. Kena kitai nutup aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami ke di surga. Terima kasih aku udah ngajar kami mai lansa pelajar tu ngagai kami ngambika semua utai ke bisi dilansa ke udah pelajar ke pagi tu mai bekal mai ajar ngagai genap kami ngagai genap iku kami awakka kami tau bebasaka nuan arapka nuan tang ukai bebasaka utai bukai iya ke tau nyerara kami enggau nuan lebih agi kaul kami ti nyembah nuan ninting hari. Saup kami Tuhan awak kami negapka pengarap kami. Ari diatu nyentuk kami datai ila laban kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus Tuhan ke udah nyadi Raja kami. Amin. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga khotbah iya dikenatai oleh Pastor Lawrence Banyi, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau persepuluhan ti diiring oleh Pastor Semili Tajau. Aram kitai besampi ke persembahan enggau persepuluhan kitai. Aku ngiring kitai dalam sampi, aram kitai nunduk kepala kitai lalu pejam mata kitai. Apai kami di surga, terima kasih enggau berekat nuan ngagai kami. Berekat persembahan enggau persepuluhan iya ke udah diberi udah dipulai kami ngagai nuan. Ngambi nya tau diguna kena mejalaika Injil nuan di seluruh dunya kelebih agi ba menua kami di Sarawak tu. Berekat jari aku udah meri, berekat jari aku udah ngemulaika pepuluhan ngambi kami ngasai kuasa Roh Nuan bisi begulai enggau kami, lalu ngasai Nuan semak enggau kami, Tuhan. Berekat kami enggau ujan berekat Nuan ari serega. Terima kasih udah ninga sampi kami, kami nyerah semua tu dalam nama Tuhan Jesus, Juru Selamat semua kami. Amen. Selamat Hari Sabat bala menyadi aku dalam Tuhan. Nyadi pagi tu kitai meri mulia puji ke Tuhan laban kitai ulih betemu dalam program sembiang uhh ba talian baka ke pagi tu. Aram kitai berengkah dulu enggau sampi. Tuhan Apai kami di serega, pagi hari Sabat ti kudus tu, kami ngemesaika nama Nuan laban kami ulih datai begelumu dini-dini alai lalu mendingka pelajaran taupun meda program hari Sabat tu Tuhan. Awakka kami diberekat ulih Nuan dini-dini pin kami begumpul baka ke pagi tu. Lebih agi beri Roh Kudus Nuan ngagai aku. Ngambika negu mulut aku, ngambika jaku ke pansut ari nya jaku nuan, iya ke tau meri berekat ngagai semua bala kami ke pagi hari tu Tuhan. Kami meri mulia puji terima kasih tu dalam nama Jesus ti Tuhan kami. Amin. Nyadi kitai tu baru udah ngepun ke taun baru 2021 lalu bedau lama udah ngejang ke taun 2020 ujung taun nyin kemari kitai ngerunding lalu minta ngambika taun baru tu lebih manah agi ari taun iya ke udah. Nama kebuah pia laban taun 2020 nyin balat mai pemedis penusah dalam pengidup semua kitai ukai semina di Sarawak tang di Malaysia enggau seluruh dunya ulih ketegal penyakit Covid 19. Nyadi perintah bendar amat nguji deka madamka penyakit nya lalu kitai diberi sida iya atur ke patut dititihka kitai ke dikumbai SOP. Nyadi bisi tiga iti pekara iya ke selalu disebut iya ke patut diseliahka kitai dikena kitai nya tadi nyeliahka diri ari penyakit Covid 19 tu. Iya nya tiga iti C dalam jaku English ke patut diseliah iya nya crowded places tempat iya ke sekut penuh orang lalu iya ti kedua confined spaces tempat iya ke sempit iya ke betutup lalu mega sekut lalu iya ke nombor tiga uhh close conversation berati anang kelalu semak berandau enggau pangan diri kitai diberi orang takah satu meter. Ari pangan diri. Lalu bisi tiga iti mega utai ke patut dikereja kitai nitihka SOP ke diberi perintah, iya nya tiga iti W. Nombor satu, wash, reti nya basu. Selalu masu jari kitai ngena ai enggau sabun lalu mega enti nadai ai sabun ngena hand sanitizer. Lalu ke nombor dua tu tadi kitai nya dasuh orang wear ataupun ngena penutup Idung enggau mulut lalu ke nombor tiga tu tadi kitai nya dasuh orang meri jaku tangkan ataupun nitih ke jaku tangkan ke udah diberi perintah. Lalu ku perintah ti kitai ngereja SOP ke bansa tu iya ulih nyaup kitai nyeliahka diri ari ngerampit orang ngena penyakit ataupun kena rampit orang ari penyakit covid 19. Ari nya kitai ulih nentuka diri bepengerai pia ku iya. Nyadi ke pagi tu aku mega deka meri kitai tiga iti SOP. Tiga iti SOP iya ke tau nentuka pengerai pengarap kitai. Iya ke tau nentuka pengidup Kristian kitai nya selalu teguh lalu bepengerai dalam kaul kitai enggau Tuhan Allah Taala dalam pengidup kitai. Nyadi enti kitai nitih ketiga iti SOP nya, iya udah tentu nyaup kitai ngulihka pengidup iya ke lebih gerai agi dalam kaul kitai enggau Tuhan lalu mega enggau SOP ke diberi Tuhan ke besetu dalam Bup Kudus, iya tau nyaup kitai nemu mutuska runding ke betul agi ngambika pengidup kitai enda limpang ari jalai Tuhan dalam pengidup kitai tiap hari. Bisi tiga. Iya ke nombor satu berengkah ngena urup G. Giga meh Tuhan. Nombor dua T. Titihka meh Tuhan. Lalu nombor tiga A. Arapka Tuhan. Nyadi kitai berengkah ngena ngambi iya poin ke nombor satu. Giga meh Tuhan. Dalam bup Isaiah 55 ayat 6. Iya madah munyi tu, Giga meh Tuhan selama Iya ulih ditemu. Kangauka Iya selama Iya bisi semak. Giga meh Tuhan ku iya selama Iya ulih ditemu. Okey. Nama bisi maya Tuhan enda ulih ditemu pia? Kira pia meh. Laban Tuhan tu nintuka semua pekara nya. Bisi maya iya enda ulih ditemu kitai. Nya kebuah jaku nya meda munyi nya tadi giga meh iya selama iya agi ulih ditemu. Nyadi aku nemu ke diatu kitai agi ulih tetemu ke Tuhan laban pintu pengasih Tuhan agi tebuka. Tuhan mega ngiga kitai, nya alai kitai patut mega selalu ngiga Iya. Ke sapa-sapa orang iya ke deka ngiga Tuhan udah tentu deka tetemuka Iya. Lalu kitai mega perlu deka ngiga Tuhan tiap-tiap hari dalam semua utai iya ke nyadi dalam pengidup kitai. Semua kitai patut nemu utai tu sebenar iya. Tang meh mayuh orang ngaga diri baka kena nemu. Laban kitai mensia tu orang iya ke degil lalu kitai selalu deka ngereja utai kediri empu ngena jalai diri empu. Nyadi kadang-kadang kitai tu tadi lalu besatup enggau utai iya ke lebih besai iya ke enda ulih ditapi kitai. Aa nya meh maya kitai tu tadi ngasaika diri begunaka kuasa, begunaka pengering ke lebih besai agi ari kitai empu. Nyadi suah kitai tu tadi enggai, enggai enda direbah ke telentang dulu barulah kitai tu tadi ka malik ke atas ngagai Tuhan. Nyadi bup ayat nya madahka kitai tadi lebuh kitai ngiga Tuhan selalu, lebuh kitai bebendar ngiga Tuhan, tiap-tiap hari kitai ngiga Tuhan, nya baru kitai nyadi ulih ngalahka semua utai ke mar, semua utai ke pedis iya ke nyadi dalam pengidup kitai lalu kitai deka ngasaika hari iya ke lebih manah ba mua kitai. Nya alai Jesus empu madah dalam Matthew bagi enam, Matthew bagi enam ayat 33, Jesus empu ngelalau kitai munyi tu, Giga dulu Perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya. Nya jaku Jesus. Nyadi enti kitai deka ngengkahka Perintah Tuhan nya dulu dalam pengidup kitai, mayuh penanggul dalam pengidup kitai deka diputarka, lalu kitai deka meda mayuh agi ari iya ke lebih manah ba mua kitai. Nama Perintah Allah Taala ke patut digiga kitai nya? Well, siti teladan Perintah Allah Taala nya tadi ditemu kitai dalam gerija iya. Gerija Tuhan di dunya tu. Ha, tang meh mayuh orang tu tadi enda beberatka gerija. Bisi sekeda orang madah, Oh, lebuh aku bisi hari ila, tauka aku nadai utai bukai dikereja aku sehari nya. Engka ulih ga aku datai ke gerija, pia ku sida iya. Bisi siku lelaki, lebuh umur iya dalam tiga puluhan, iya runding iya maya nya, Oh, ku iya, orang ke selalu ke gerija nya. Nya orang tuai nya kenu ku iya orang ke nadai pengawa bukai dikereja nya ke gerija kin. Tang lebuh iya empu nyu manggai umur 60 lebih ke atas 68 taun umur iya, dia deh runding iya berubah lalu iya berengkah beberat ke gerija. Nyentuk ke ukai semina nya aja seduai melaki bini nyu enggau orang nemuai kin ngagai tanah tuchi. Lalu din selama dua minggu matau menua Israel, nyentuk iya dibaptisa ba Sungai Jordan, taja pen seduai endang udah dibaptisa. Mayuh orang baka nya lebuh datai din baptisa ba Sungai Jordan, laban kenu ku sida iya, tu nyadi siti pengalaman ataupun peneleba baru iya ke lain ari udah dasai sida lalu sida iya ngasai ku ti nya tadi udah ngangkat ke pengidup roh sida ku sida. Manah meh enti utai baka nya puji Tuhan orang tuai tu tadi bedau kelalu laun nemu ngiga Tuhan. Tang tiap tiap kali kitai ngereja utai ke ulih mai kitai lebih semak agi ngagai Tuhan, ya, nya endang utai ti manah selalu. Selagi utai nya mai kitai ngagai Tuhan, ngiga Tuhan. Nya alai kitai patut uhh ngasai malu di dalam ati kitai laban kitai tu suah nganti diri nya udah tuai rangai nya baru kitai sedar ke pekara Tuhan nya tadi penting dalam pengidup kitai. Lebuh kitai agi biak, kitai nya asai ke enda enda beguna. Nya alai ku ayat tadi madah kitai ku iya patut ngiga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus iya diatu. Okay, lalu ukai nganti diri nyau enda bedaya agi dudi hari ila baru ka ngiga Tuhan. Dinga jaku Jesus dalam John bagi lima ayat 30. Aku ke enda ulih ngereja utai ngati kediri. Aku semina ngakim asuh Allah Taala, nitihka asuh Allah Taala, lalu pemutus penemu aku lurus. Laban aku ukai ngereja utai nitihka peneka aku empu, tang nitihka peneka Iya ke udah ngirumka aku. Nyadi enti Jesus seruran deka ngelantangka ati Apai iya, nama ke patut dikereja kitai deh? Enti kitai selalu ingin deka ngelantangka ati Tuhan, baka ni ku pejalai kitai tau salah? Nya alai SOP ke diberi Tuhan ngagai kitai nombor satu tadi ngambika kitai selalu ngiga Tuhan dulu dalam semua pekara iya ke dalam pengidup kitai. Lalu iya ke nombor dua, titihka meh Tuhan. Kitai perlu nitihka Jesus dalam pengidup kitai. Iya nya, nitihka chara Jesus bejalaika pengidup iya di dunya tu. Nama utai ti udah dikereja Jesus iya ti patut dikereja kitai dalam pengidup kitai deh. Ko satu Peter dua ayat 21, Laban kita udah dikangauka Allah Taala ngagai pemerinsa nya, laban Kristus udah mega merinsa ngarika kita, ninggalka kita siti teladan ngambika kita ulih nitihka singkang Iya. Nyadi, kenu ku SOP Tuhan ti kedua tu ku iya, kitai patut nitihka singkang kaki Jesus. Enti kitai amat-amat arapka Iya, kitai mega deka naka alah nitihka singkang kaki Iya. Kitai nitihka Iya dalam nyembah. Kitai mega nitihka Iya dalam pengawa kitai ti ngelayan Iya. Ni naka penaluk Jesus ngagai Apai Iya di serega din? Dalam Mark satu ayat 35 madah ngagai kitai, Pagi hari siti sebedau rerak tawas, Jesus angkat lalu bejalai ngagai siti endur ti sunyi lalu besampi. Nyadi ayat tu meri ke kitai gambar teladan Jesus. Iya angkat tumu pagi ngambika iya ulih ngelarika diri ari orang mayuh, ngambika iya bisi masa kediri din besampi lalu berandau enggau Apai iya ti di serega. Kitai mega perlu deka ngereja utai ti sama enti kitai ka ngelatihka kaul kitai enggau Tuhan. Tang utai ke utai tu ka pedis dikereja pia ku kitai. Nama kebuah dah? Well laban di rumah bala anak kitai belawa kin kitu di rumah bemain kin kia inggar. TV mega benung kuchah-kuchah dipasang. Baka ni ko kitai tau bisi timpuh kediri berandau enggau Tuhan? Pia ko tanya. Nya alai nuan tau ngereja iya tumu pagi hari baka chunto Jesus. Ti enda pia engka laun malam sebedau nuan ninduk kediri dua iti masa nya. Ba aku empu tumu pagi meh iya ke lebih manah. Laban nya meh chara kitai ngepunka hari kitai pagi hari enggau Tuhan. Bisi orang madah, sampi sembiang nya meh kunchi dikena kitai muka pagi hari, lalu kerepau kena kitai nambit malam hari. Au, bisi mega siku madah munyi tu, berekas hari nuan ngena sampi, lalu iya enda deka teberunsai nyentuk ke malam. Orang ke mayuh besampi, nya meh orang iya ke likun dalam pengidup. Matthew 14 ayat 23 madah, Lebuh iya udah ngasuh orang mayuh pulai, iya lalu niki ngagai siti bukit deka besampi. Lebuh hari nyau lemai, semina Jesus aja bisi dia. Nyadi kitai beteladanka Jesus, kitai mega patut selalu besampi kediri. Luke lima ayat 15 enggau 16 nerang pasal Jesus ku tang berita pasal Jesus majak balat agi ngelekai lalu mayuh amat orang datai ningaka iya sereta digeraika iya ari penyakit sida. Tang iya mupuk ngagai endur ti sunyi lalu besampi. Suah mai Jesus nyurutka diri ngagai endur ke sunyi lalu besampi dia. Nama kebuah Jesus ngaga baka nya? Engka ketegal tekan tauka stres ke diasaika iya ari ngereja pengawa iya sehari-hari nya kini, tauka stres ketegal ke selalu betapi enggau mensia mayuh iya ke selalu ngiga iya sehari nya. Tang nama-nama pin kebuah Jesus ngasaika diri begunaka timpuh besampi kediri empu ke nadai orang ngachau lalu kitai mega tau neladanka nya. Bisi jaku orang munyi tu, Lebuh nuan ngasai pedis amat deka besampi, nya meh maya nuan patut bebendar agi besampi. Ketegal pemar ke ditapi kitai, nya lah kebuah kitai patut amat suah agi besampi. Luke 6 ayat 12 madah, Lebuh maya nya, iya niki ngagai bukit sigi deka besampi, lalu iya besampi semalam-malam ngagai Allah Taala. Kati kala nuan besampi semalam-malam baka Jesus nya kini? Enti Jesus nya nyadi teladan kitai, Patut amai kitai suah agi sereta mayuh agi masa kitai besampi baka iya. Nyadi keterubah tadi kitai dasuh ngiga Tuhan. Kedua, kitai dasuh nitihka Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu enti kitai ngereja kedua iti nya, kitai deka diberekat. lalu deka ngasai ke hari-hari iya ke lebih manah ba mua kitai. Lalu SOP ke nombor tiga ke penudi iya nya arap meh ke Tuhan. Dalam ayat jaku dalam bagi tiga ayat lima enggau ayat enam. Dalam jaku Iban iya madah munyi tu, Panggaika diri ba Tuhan enggau pengamis ati nuan, anang manggaika diri ba penemu diri empu. Aku rindu agi ninga iya dalam jaku Melayu. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Ha, nya lebih nyemetak agi. Akuilah dia dalam segala lakumu, maka iya akan meluruskan jalanmu. Reti nya arap meh nuan ngagai Tuhan enggau sepenuh ati. Anang ngarap ke diri empu. Lalu dalam semua utai kitai patut ngiga Tuhan lalu Iya deka ngeluruska pejalai kitai. Ha, tu SOP ke nombor tiga. Ngambika kitai arap ke Tuhan dalam semua utai ke nyadi dalam pengidup kitai. Kitai arap ukai semina arap ke Iya nya ka nyelamatka kitai. Okey. Nya utai beguna. Arap ke Tuhan nyelamatka kitai lalu kitai enda patut irau kediri enda selamat. Lalu enti nuan agi irau kediri selamat ke enda selamat, reti nya nuan tu tadi salah perening. Ari ke merening ngagai Tuhan, nuan suah agi merening ngagai diri empu lalu meda dosa, meda penyalah diri ataupun merening ngagai pemanah diri empu lalu ngarapka nya. Lalu nya meh kebuah nuan irau. Nuan enda ulih nyelamatka diri, nya alai anang ngarapka pemanah diri empu tauka bepanggai ba pengawa manah ti udah dikereja nuan dalam pengidup nuan deka negu ati Tuhan Allah Taala lalu nyelamatka nuan. Ukai pia iya. Ukai nya iya ke dipeda Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai kitai patut badu merening ngagai penyalah diri empu, tang berengkah merening ngagai Jesus, iya ke udah nanggung dosa nuan dalam tubuh iya empu datas kayu regang. Iya siku aja meh Juruselamat. Semua tu bepanggai ba sapa iya enggau utai ti udah dikereja iya ke kitai. Kitai enda tau enda belajar arap penuh ngagai Iya. Enti enda ulih pengasih Iya, kitai nadai bisi jalai bukai tama ngagai serega. Tuhan ngeletak kitai arapka Iya, lalu ngarapka Iya deka nyediaka utai ti diguna kitai dalam pengidup kitai. Kati enda ka Iya nya udah meri nuan semua utai ti diguna nuan selama tu dalam pengidup nuan? Kitai patut arapka Tuhan mekalka kitai semua utai ti diguna kitai enggau semua utai bukai kelimpah ari nya. Makin kitai arapka Iya, Makin mayuh agi ari ti manah deka dipeda kitai dalam pengidup kitai. Nya alai bala menyadi aku dalam Tuhan pagi hari Sabat tu, semina bisi siti aja jalai kitai ulih meda taun ke lebih manah, hari ke lebih manah dalam pengidup kitai ti ka datai tu ila. Lalu nya meh jalai nengah Kaul kitai enggau Jesus Kristus. Kaul kitai enggau Jesus Kristus. Nya alai, lebuh kitai ngepun ke taun baru 2021 tu, ingat ke SOP Tuhan iya ke udah diletak ke iya tiga iti pagi tu ngagai kitai. Nombor satu, G, giga meh iya dalam semua utai. Nombor dua, T, titihka meh iya. Nitihka singkang enggau gaya pengidup iya. Lalu nombor tiga, A. Arapka meh Tuhan dalam pengidup nuan dalam semua utai. Lalu kitai udah tentu deka bisi kaul ke lebih manah agi enggau Tuhan Jesus dalam taun ke baru tu. Lalu enti Jesus bisi dalam pengidup kitai, kitai deka meda hari-hari Iya ke lebih manah agi ari iya ke udah dalam pengidup tuak kitai. Nya meh sampi aku ngagai semua kitai pagi tu, Tuhan merekat kitai semua. Tuhan nyadi pengiringku, aku nyembah Nuan diatu. Dini-dini pejalaiku, Nuan ga ngiringku selalu. Tuhan iring aku pelari, tentu selalu aku nyamai. Aku nyadi anak Nuan, selamat dalam pejalai. Lebuh ati aku tusah tauka lebuh aku gaga. Lebuh teduh tauka gelumbang jari Tuhan ngiring lama. Tuhan iring aku berari tentu selalu aku nyamai. Aku nyadi anak Nuan selamat dalam pejalai. Lebuh aku asai tusah, aku ingat jari Jesus. Padu ati aku tusah laban Nuan ngiring lama. Tuhan iring aku bari, tentu selalu aku nyamai. Aku nyadi anak Nuan, selamat dalam pejalai. Tuhan iring aku berani, tentu selalu aku nyamai. Aku nyadi anak Nuan, selamat dalam pejalai. Tuhan Apai kami di menua serega, mulia puji besai ngagai Nuan pagi tu. Kami udah ninga jaku Nuan lalu udah bekunsi ke sembah puji ngagai Nuan pagi tu Tuhan. Awakka kaul kami makin nyadi rat makin nyadi rapat ngagai Tuhan dalam taun 2021 tu. Awakka kami sentiasa ngiga Tuhan lalu udah kami tetemu, kami nitihka Tuhan lalu sentiasa arapka Tuhan dalam semua utai ke nyadi dalam pengidup kami. Enggau nya, Tuhan deka merekat kami. Nya alai berekat semua bala menyadi kami, bala kaban belayan kami, nembiak Tuhan ke ngintu Hari Sabat nuan sehari tu, dini-dini alai sida iya. Awakka Tuhan meh ke merekat sida iya enggau pengering pengerai, lebih agi ngelindung nyaga ari penyakit covid iya ke balat ngerekai baka ke diatu. Awakka kami sentiasa selamat dalam tangan Tuhan. Kenyau ari sehari tu kami meri mulia puji terima kasih tu dalam nama Jesus Tuhan Juruselamat kami. Amin. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kami dalam kebaktian online Sabat tu. Arap kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Terima kasih, selamat Hari Sabat.